Oh ya Alvin ntango bafise. Yani magonde. Ni magonde nka sadu. Ibiyo vyabwenge vyari amazi. Niko vyo kuvuga. Oh ya. Gusa kimwe. Sivyo. Ego. Simvuze sintaze nakaroro ngo kintuze ya. Gusa kimwe Alvin Smith ni imbwa. Ni imbwa. Gukubita umufana jiwazi. Alvin uri imbwa. DJ Fernando n'umuntu adahanurwa. Nahanurwa. Kandi kindi naco. DJ Fernando n'umwiyemezi. Ariyemeza. Mais afise de film, afise de fonyije. Ikindi DJ Fernando. Kumahera. Yokwica. Kumahera. Nangina we yomugurisha. DJ Fernando ayandikira ama media nakeneye ko bazosubira kumwandika k'inkuru. Ego. Akore giteramo Gitega. Cyaragenze neza. Ego. Acaraza ngo ntibanditse inkuru none wagomba bandika inkuru yawe warababujije. Kakarorero. Akakanya hari ama groupe Zimya DJ Fernando, Zimya Alvin Smith. Kabisa. Hari yandi ma groupe shigikira Melanin Boy. Hari yandi ma groupe Zimya Melanin Boy. Ahubwo nanje nayisanga mu me. Nasaga abana ye. Jewe iyo groupe izo groupe zose narazigiye. Yes. Mugabo navuyemo nabandikiye message ivuga ati Uzimije Melanin Boy, uzobuzimije Fernando. Yes. Uzimije Fernando, uzobuzimije Alvin Smith. Kabisa. Uzobona zimije umuziki w'Uburundi muri rusange. Ego. Hello everybody, hello everyone, everywhere you are. It's another day, another beautiful day, another blessing kubana na umunsi kundi abakunzi ba Kamo TV. Nikodi Mr. Baraka, the first king from Inchozopa Jiranje ke Emetre Privara. Yes, nko bisanzwe muri kwa rugendo go kurondera impano zigiye zitandukanye ziri mu gihugu cyose. Ubu twakubitiye mu ntara nziza ya Gitega. Donc twarababwiye naho tutazobashikira. Aho zizoguma twenda kuya tubaho ibintu bigiye bigezweho. Bigiye biryoshye bien sûr. Yes, n'umunsi nko bisanzwe nko mubona kuri screen za Kamo TV. Yes, twabazaniye uwo bitwa MC YT. Abese basazamuzi cyane mu ntara ya Gitega na Bujumbura baramuzi. Bien sûr ko arakunda kuba ariyo, akunda kuboneka mu ma event magiye atandukanye muri industry 257. Yes, tubarambira tubasabe mukore subscribe kuri Kamo TV atarabikora. Shimire cyane namaze kubikora byonsire muri abantu bacu nimwe tuma tugira inguvu nyinshi zo kubaha ibintu birimwo vibe ewana itesa sana. Yese katuma umwanya baramutse tuneyaga ibintu byacu byatuzindiye. Yanda baramukije cyane. Ndamutse abantu mwese muri ko muradukurikirana na Kamo TV. Yes. Abatarakora subscribe sinzi ivyo barimo. Munyarukire kuri channel ya Kamo TV urandika ugacuyibona ngira ngo uzurakurikirana ibintu biri update kabisa update news muri industry entertainment y'umuziki ndundi. Yes, MC YT abantu benshi bashaka bakuzi nka MC YT muga barakeneye kumenya SK MC YT ninde ni muntu ki wagwana. MC YT cyambere no mu promoter kabisa. Ni no promoter wa Desa cyangwa watruwasa ujyana yagabanye byo bavyiza promoter wijana nake no mu promoter nk'abantu mu MC ego abantu mu journaliste nkora n'ikiganiro cy'umuziki kabisa. Cyitwa gute? Ikiganiro cyitwa Talentino kuri radio Humuriza FM. Kabisa. Ito first dukoranye kuri Kamo TV turaje kumenya bega MC YT ibyo bintu vyiwe yabitanguye gute byamuje mu gute kugira yumve yo kurukana ibyo muri entertainment. Jewe cyambere narando mu dancer nibaze ko mu dancer muri entertainment arimo vraiment nubwo bitaraje ahubwo bifuza byaramaze kujyako ni kujya nyene kabisa. Andi breeze ntubona ko barenga. Yes. Rero burya umwe amaze kugenda nabandi baba bamaze gusoho burya acira inzira abandi. Yes. Ya jewe nari mu dancer ndabiheba. Burya dancer bwatumye ntamara amashure. Byaje gute YT? Ya urabona utamba usanga umanya muri nuta mu gutamba muri competition ya hamanyana urumva amashure amaze kuyaheba. Nisanga yes ndiko mu MC kaza kuba mu MC mu bitera mu biciriritse kabisa. Nubu turacyabikora nta birenze kabisa.
hama mu nyuma tugakora n'ibiteramo bikomakomeye nisanga ndi umujournaliste nisanga ndi umupromoter ubadida kabisa amasime cyane AYT abantu benshi babitwa albinos none wewe mu kubitangurana wikumira ukavuga ati je kubera ndi albino ibi bintu reka ndabirekere bajya banwa imeze gute man je ndakunda ukonsa man kabisa ndakunda look yiwanye ndabizi ko hari abantu benshi bayipfuza iranateza sana nubona ko Alvin bisiga mu korogo na basadubwira basenani ijiwaza look irarenze nubu nyene posting mvuga ati dread zanye ndazishaka kuzigurisha bo nyene baca baza bambwira ati ushaka ngahe tugutemwe rero bigaragara ko umuntu arashobora kuba afise agaciro atakazi bien sûr kabajewe ndiyizi kabisa hari benshi ba albino bigunga kuja mu bantu ibisino bijamo kubera iki ikwaye kwa abantu nakintu wobabwira ndafise naje ikintu cananiye gukora cigiki wayiti muhira aho nakuriye bakora hari mekanike hari garage rero ewana barambwiye cyane mpevye amashuri nje muri mekanike ndavuga ati umubiri kweri deja arona birabura marambona ava muri mekanike akaravye umubiri ukanga kuvako jini waje ko bizogenda gute kweri zocangira amabara nico kintu cananiye gukora mu buzima ngo ibindi bintu vyose nabikora ewana aicara vuga ati je ndi proud ikindi naco abarubino bataja mu bandi iki ni gihugu c'u Burundi abarundi n'abarundi kazi ndabizi ko dukundana twebwe ntituraba uwavuye mu nda y'umuntu kwaza kabisa sivyo kawaida mu buzima nico novuga abantu abazungu cyane cyane barushije abanyafrika umuzungu ntaraba wewe araba icyo ukora uravyumva araba ati uyu muntu kuri jewe mfite avantage iyi ndabizi yuko ko iyi avantage jewe inyungu yanje ndayibona ivyo vyiwe ntibibaye ndaba kabisa bari proud n'akazi kiwawe ni bari proud na wewe niyo mpamvu mu Burundi nta buhutu bukibaho nta bututsi nta butwa nta barubinosi nta twese turabarundi kabisa duhari kugira ngo duteze imbere igihugu cacu muri rusange kabisa twigire mu vyatuzindiye twigire mu muziki uri muri entertainment hari byinshi biriko biravugwa muri industry bigiye bitandukanye kumbure uravyumva urabibona duhere ku mugwi wo ngahi wanyu wirova music uvuga ngahi igitege wanyu bimeze gute abana barakoze izina bigera kure muga ibintu biko ravuga ubu n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye nkawayi tubibona mwiki wewe wirova muzika ni timu y'abantu twakoze tubona bamwe na bamwe dufitaniye amateka y'ubuzima busanzwe apare y'umuziki dufitaniye amateka y'ukuntu twakoranye ko twakuriye hamwe twagiye turabonana uko nagiye nkora niko nabana nakakura uko nagiye nkora niko nabana nakakura cyane cyane Prito nka DJ Fernando DJ Fernando yaragendana na mukuru wanje baraza muhira kera ndamuzi cyane barakoze amaheti barakoze birashimwa burya wirova muzika burya byatanguye bijya biboro byaba ari bezi bariko barakora mugabo bizamo beef iri serious kabisa byatanguye ari base bizamo ari beef iri serious iri serie kandi nkabijya ngo byawagwaro demo oya sivyo bapfuye bijya ni vya kera bro bijya sivyo bapfuye bafite ibindi bintu byabo natwe tutazi bapfuye kabisa gusa kimwe abaremvye b'abarundi bamenye yuko bose bariko bagwanira kuduza idarapo ryo Burundi mu mahanga kabisa turiko tugwanira kwiyugarana kugara imbibe kugara impome z'umuziki mva mahanga kubaka amamiye uravyumva kugira ngo umuziki mva mahanga ntugaruke mu gihugu iwacu ni winjire kabisa tugaca dushaka ko umuziki w'iwacu uja hejuru gusumba kabisa aba basore barakoze bari mu mabifu rero tubibona uko nuko bari muri beef tuvuga ko bari kumwe na Alvin Smith ifanye n'indinimbo bari bafitaniye ngo Alvin Smith mu nyuma arahindura kuramwo mugabo twe nk'abasesanguzi b'umuziki twe tubona umengo ni base mugu wundi mwanya tukabona ni ibintu birimo ngo ni true
nka YT ubivuga kwiki mbega Alvin Smith kuri kote yiwe nta kintu bimwicira mbega Melanin bigenda gute Fernando bigenda gute Alvin umwanya umwe ni trend ku gikorwa ciwe yasohoye ubundi mwanya ariko aronona izina ariko arikura mu barundi n'abarundi kazi bamukunda kuko wewe umufana wa Fernando niwe mufana wa Gusto umufana wa Gusto niwe mufana wa Alvin Smith kuko mu Burundi turi abantu baki kabisa uranahura ego nta musani nzi yo bafise miliyoni 10 abafana biwe gusa badasangiye n'abandi rero uyu muziki turawukora barawukora ego mugabo hari ibindi bintu hari izindi base zidakenewe hari izindi base bro abarundi n'abantu ba mbere bugurutse ntubibone bazina ubwenge bafite ubwenge bwinshi yego kabisa ukigwa ewara bagutari ikice nk'akarorero aka kanya hariho amagroupe Uzimije DJ Fernando Uzimije Alvin Smith kabisa hari ayandi magroupe shigikira Melanin Boy hari ayandi magroupe Uzimije Melanin Boy ahubwo nanje nayisanga mu me nasaga abana ye jewe iyo groupe izo groupe zose narazigiyemo mugabo navuyemo nabandikiye message ivuga ati Uzimije Melanin Boy uzobuzimije Fernando Uzimije Fernando uzobuzimije Alvin Smith kabisa uzobona zimije umuziki w'u Burundi muri rusange yego harabadatahura kuzima umuziki w'u Burundi cyarico mwaka kanya nibo badufatiye impome z'umuziki ndundi mu vyanka mu vyemere nabo basore babiri nawo pinga je pense oya tugarutse naho hari habari legend umuziki w'u Burundi uriko urakogwa kabisa kandi turiko turawushima bakora umuziki mwiza nshana gatoya ide twarimwo hagaruka inyuma ego aba promoter w'u Burundi nabo nyene n'abafana basigaye bakora ibintu bitari byo nje ndabona nk'abafana umupromoter ntashobora kuba umufana no gutera inkuru ko Fernando yigeze gutuma umuntu w'umugenzi wanje ngo azonkubita akubite wewe byaje gute ngenda postinga si page ni Facebook nahinduyemo page yanje ya original nayihevye kabisa nkoresha Facebook yanje nyene ndayigira official abantu bagoma bambwira ngo gira page nende si page kazima ibikorwa wayibona ntibabibona mfise di kaza bankurikirana si benshi sinabaki kabisa ibihumbi 10 abantu baba batari baki umuziki w'u Burundi turiko turawukora kabisa mugabo aba promoter bariko barazibira umuziki w'u Burundi kugera kure ndabisubiremo aba promoter muriko muzibira umuziki w'u Burundi kugera kure gute nagira promoter kikura WJ basohoye indirimbo kwepa murayizibira ngo nta vyunguka babahaye ego sivyo none ijya ndirimbo butuvugane barakwije umuriyoni kabisa ijya ndirimbo gushika 2026 ubu turi 2025 2024 gushika 2025 mu mpera uzobinyibutsa tuce dukore uzocunkoresha indemisho ubinyibutse nta ndirimbo nimwe izosohoka ifise amasanamu nkajya yakwepa gatoyi reka ndakubwira ikintu uvuze yuko utaduka kubera abo bashira ivyunguka imbere muri make mugabo umenye yuko hariho n'abaririmbye abartiste bavuze yuko imbere yo kubaha ikiganiro amamedia muzoma amafaranga ijya ni content oya tuzobaha amafaranga kuri nuzatongere tuba supporting sazenter uti akarorero kiriko amaze kukubwira ngo mama heragira nkoresha interview erega umujyambwa abo mugatukisha nakuba DJ mbaze ko nibaze yuko ujya kiretse no kugusaba amafaranga ugusavye amafaranga wowe ni bo arashobora kuzuka yamo hari abutabona men kiriko amaze kumurondera kamubura ego siri sure je nta naheme ndamurondera ndamubura oye ivana nivyo muvugana wayi ndabo je amaze kumurondera kamubura aya urakoze cyane gusa kugwa ikiganiro biba ibintu bigoye bro umuririmbyi nkubu yakoze indirimbo abashaka ama interview kabisa ahubwo gusa namwe umuririmbyi yakoze igikorwa mu murondera
atagikorwa afise mugaca mumukwepa afise igikorwa urumva ico kintu kabisa wahiti watubwiye yuko ibintu vy'ama twako tuvuga ku bintu bijanye n'ama base reka tugaruke kwa Alvin Smith. Yes Man, Alvin Smith ndisiri nta mufana yoko bita yaramukubise yaravyivugiye. Okay bro, Alvin Smith ntango bafise Alvin Smith yogushobora yakubita ryafana babana. Man, Alvin Smith nta muntu yoshobora. Oya kwera oya sakarorero. Alvin Smith wewe gukubita ingoma basika kubabaza. Oya cyane yo ntobo wakwe. Oya oya ukubera iki bari kwata nkubita ingoma ngwimba. Oya Alvin ntango bafise yani magonde ni magonde nka sadu. Ibiyo vyabwenge vyara amazi niko vyo kuvuga. Oya gusa kimwe sivyo ego simvuze sintaze n'akaroro ngo kintuze ya gusa kimwe Alvin Smith ni imbwa gukubita umufana jiwazi. Alvin uri imbwa ewana. Alvin wewe uri iki? Uri imbwa kwa bombo crowd kabisa. Alvin Smith nka Fernando sivyo kana mugarukeko n'umwana wo muhira gusa mbabarire. Alvin DJ Fernando ayandikira ama media nakeneye ko bazosubira kumwandika k'inkuru. Ego akore igiteramo Gitega cyaragenze neza. Ego asharaza ngo ntibanditse inkuru none wagomba bandika inkuru yawe warababujije chiwazi naza tubwire wagomba bandika inkuru kandi warababujije ibazi n'ababirimbyi b'abarundi ntimuzi ivyo murimwo ntibaratahura ivyo barimo. Kabisa uri umwe mu bantu barose amahirwe kumbure Fernando mwarahuriye muri vyinshi mukira abana mu city nubu ko no muri show yiwe na rumu MC urashobora kuvuga akadefo kamwe cyangwa tubiri akadefo DJ Fernando muziko defo. Ego DJ Fernando n'umuntu adahanurwa nahanurwa kandi kindi naco DJ Fernando n'umwiyemezi ariyemeza afite defo nyinshi. Ikindi DJ Fernando kumahera kumahera nange nawe umugurisha kandi yaragabiye umuduga umugore wiwe. Umuduga inde DJ Fernando yaragabiye umugore wiwe besima urisi none byaraciye kuma uramaze kumubonana. Ya singomba gusa yaraho mugabe nivyo uramaze kumubona bro. Ijya modoka ya DJ Fernando yera ijya modoka niyo modoka agenderamo none yayigabiye umugore wewe nawaca agendera muki sawa mugirinde modoka ya Fernando afise umaze kumubonamo. Oya nayo nzi bro nayuzi imwe bavuga ngo baragonze. Oya reka y'ama base. Oya ijya niyo bari baramucijije. Okay twibandaniza ibintu vyatuzindi. Okay twari ko turavuga ko bijanye n'ama base mbega iyo habaye ama base menshi ku mu artist cyangwa umuririmbyi nibeza bikica ikintu ku mu artist imeze gute? Base base iri mu bice bibiri. Urashobora gucreate base ikakugira higushikanye ukana create base ikagukorora kabisa. Dutahora iki twumvisi baza barakora ama base banze ko yiyumvira ko cyane base mu gucreate base bajya bajama icambere cyo abaririmbyi bo Burundi babuze ibintu bitatu bikuru nibihe nibi kandi ni bose abasani b'abarundi ntibashira imbere management zabo. Ntibahana agaciro management zabo. Ntibahana agaciro crew canke team yiwe. Urabitahura? Ego team voilà. Team gang. Mubu gacu usanga nk'akarorero DJ Fernando niwe yamaye postingira ibintu vyose afise gang. Man. None gang yawe bayeho gira igihoriki. Eshambere muri gang haba harimwo umwanditsi kabisa w'imbuga. Haba harimwo umunyarusaku agusakurira ibintu mu bandi ba artiste akakuzanira ukamenya idukorera kivyi wawe. Haba hariho umufotografe sivyo? Haba hariho
umumanageri yeah akaba ari wanakurondera amasoko haba hariho n'umustylist yeah reka basi dufatire kwa abantu batanu ugacurondera n'abantu bakuze nka batatu baguhanura wow baguhana ama ide abantu umunani wow var umunani sivyo mugabo mu Burundi usanga bareremvye atana abantu batatu bafise nabo bafise abatora hagomba habesho bagenda nka genge batandukanye kimba ayo 2020 bagaca bicira kabisa uratubwiye yuko mu gihe umwalitista bahagaze neza bafise gang afise team y'abantu bakibajeje ibintu bigiye bitandukanye muri ntuzenya yiwe mu buzima bwe bw'umuziki kabisa acangira akabazo mbega nyamba uri umuntu kurikirana yaseso cyane DJ Fernando n'umuntu amazi imisi yandikira abafana nabi kuri Facebook yiwe amajambo atari meza ababwira ati sindabo mwambwiye ko mwideza bona muganka mbona mudogo urumva n'amajambo atari meza ku bafana b'umuziki kabisa ivyo bintu ubivuga ku iki canke ubifata gute ni kwa kwiyemeza kwa DJ Fernando nabivuze ko ego sivyo hari ikintu kimwe ngo mangende mvugiye kuri media yawe kandi ni jambo rikomeye cyane kabisa nta kintu na kimwe ufise utobura nta n'ikintu na kimwe udafise utoronka kabisa wow aho kantu dusobanurire neza kandi nta kintu na kimwe DJ Fernando afise atobura kabisa nta n'ikintu na kimwe DJ Fernando atararonka atoshikako aho nyene kabisa tukiri ngaho nyene mu mugwimbi rova muzika inyuma y'ibigenda biravuga ibihuhusi bihuhuta Melanin Boy nta kintu na kimwe yigera bivuga Melanin Boy muri kamere yiwe so umuntu akunda kuvuga hari abantu mu buzima bwabo busanzwe baba bari proud nuko babayeho bakaba bari proud jendi nkabo umuntu wa mbere naho dufate nk'ubu ucunyandika k'inkurumbi caho kamvuga nawe nabi umuntu wa mbere ntaza kuri media ntoza kuri media ngo ndakwishura ego sivyo Melanin Boy barandika nabi kuri we ahubwo agaca posting igiteramo ciwe ego agapostinga ariko arabatumira Melanin Boy n'umuririmbyi azi kuganya abafana ego Fernando yararose abafana benshi yabahimvye rero agomba kubikurako n'umuzigo kuri we bamuremereye ikindi naco ni hit yamuboreye hit iraborera men uravyumva ijya ni hit yamuboreye DJ Fernando kandi umunsi n'umunsi ya hit izogenda kumwe kwa baolege bazimye nk'ibuji kabisa nawe nyene azozima nta muririmbyi n'umwe dufite abaririmbyi tuzi hanze y'ibihugu bavumye ubu tutazi niyo bageze kabisa we ashurazi yari oya vraiment yaragiye amazima yongo yaraguha akaroro ko umuntu yari hit cyane ku mugabane wa Amerika ngaha mu Burundi n'abarinzi bangahe bamaze kujya hit bakagenda oya ni benshi cyane vraiment niwo baharura ni benshi bro Imana iguha agateka misose nama nivugira buke bakavuga ngo nawe ntaho urashika je ntaho urashika ego sivyo mugana aho nshitse ntaho hanshikanye kabisa nama mvuga ijambo rivuga riti umuririmbyi w'umurundi amenye kwibranding kabisa cyo ni cyambere Alvin Smith just ndamfata nk'umuririmbyi ujya no mu comedy n'umukinyi wa comedy ayo n'umukinyi abasakora byinshi akora byinshi Alvin ni mu journalist wow Beni kurinde radio akorako ndanayibagiye afise n'ikiganiro afise yarahomvye oya yaradira akora mugana naco naniyo twovuga ko ntiyandishe kugira ngo ndayipromoting kabisa nta vyunguka yamaye twagiye Alvin Smith akina cinema Alvin Smith
akubita abafana Alvin Smith aratukana cyambere abaririmbye b'abarundi mugira indero kabisa cyo ni cyambere bagira indero umuririmbyi w'umurundi agira indero yego bigi ibintu byinshi hari umuntu nzi akunda kwandika ibintu by'ukuri mugabo agaca bamugwanya oh ni indero we ntawe mvuga ona nyene ntiyandishe niba atari banga ntiyandishe kabisa aho twibandanirize tuve mu muziki bamaze kujya ku yindi level twigira hano mu ntara yacu ya Gitega mbere umuziki wo mu ntara yacu ya Gitega wifashe gute bimeze gute muziki wo mu ntara ya Gitega sindawushigikira wasubiye inyuma cyane ku rugero rwa nyuma kabisa abongira niyo ntara ya nyuma ku muziki ariko mufise abartiste benshi bakomeye bangahe cinda baboye ntara abandi umjama arimba koreta ni nani ugaririmba live music live rega navishu yakuriye Igitega mugase umunyagitega ni naho yize yego mugabo bro umuziki uri mu Kayanza mu Burundi bwose Kayanza nayo ni no umuziki uri mu Kayanza tuyagirere kuri aba artiste b'Igitega underground twavuga bari ngaho Igitega ubusa underground uvuze underground underground ndagukosore n'abandi bantu reka tuve kara bapukami n'abandi ringe ngene ndagukosoye n'abandi ma media n'abandi ba journaliste kimazo suwe koresha iryo jambo anda ni kintu kiri musi ugenda urahonyurako sivyo underground iyo uvuze underground reka dufate ko bari muririmbyi ariko ariyumvira ko azoririmba atana channel afise atana indirimba afise uwo ni underground afise vocation yo kuririmba mugabo muririmbyi yasohoye mu underground koma ari underground no mu upcoming no muririmbyi ariko araza reka tumite mu upcoming natwe anda isigura ko ryavuye ubu ritagikoresha anda nubundi ryakoresha abantu rega hari abantu tuvuga indimi tutazi icyo aricyo anda bujo nyise underground no kubinda hamwe ndakomena menye kabisa uri mu upcoming oke twibandanirize imeze gute ndo mu upcoming oya we nturi mu upcoming ndo musangwa kabisa ndo musigwa musangwa tuyagire rero ngene bimeze byifashe gute aba upcoming bariho Igitega ni beshi umuziki wabo wifashe gute umuziki wabo Igitega habuza ama media ama maison de production yo imeze gute maison de production ziriho mugabo bavuga yuko nta niveau nini nta puissance zifise mugabo ziriho vraiment kandi zirakora haro nka maison de production hazitanu ngahe Igitega zitanu na hit maison de production zitanu mwaka ugahera zitakoze hit ni hatari meni urazi umuziki w'u Burundi burya abantu bafashe bawita ngo Buja Flavor barawishe kubera ko Buja Flavor kubera nyene bigaragara ko umuziki ari w'Ibujumbura gusa ruguru nta uriyo barakasije abantu ba ruguru bari gufuma avuga Burundi Flavor akujya kwa Bongo Flavor mugabo bawise Buja bawitiriye intara yego ni naho wicaye ni naho muziki wicaye muga muri Tanzania umuziki uri mu gihugu cyose ntavyo nguri Tabora naho vyo nguri Mwanza ntavyo nguri he ushatse guhitengura hitinga kabisa muga barundi muranarogana sha turabaza oya barundi muzondoge ukurusha umuti je ni mwandoga simfadika oya kabisa none we wibaza yuko igituma abartiste bino canka abaririmbyi bino kubera iki badasohora amahiti abaririmbyi b'Igitega canka abaririmbyi ba ruguru muri rusange barabura aho basohorera hiti zabo ishambere babura navuze ko babura ama TV online bakabura n'ama radio abafasha muri promotion ashika kure kuko radio gushika kure sikumvikana mu ntarando radio gushika kure ni kuba ari radio yikwije ivyangombwa radio ifise TV ipostinga ikora ama live radio ifise page za Facebook zikora neza sivyo
radio nyene zikwije ibisabwa nka kurya kwa radio y'Ubujumbura ene Gitega nta nimwe oya none ubona ivyo bintu muzotinda muzoguma muri bwabo upcoming ntimuzokwigara mushika bazoshika na Double J yari umu upcoming yarashitse kandi ariko arajugumiza Bujumbura no kubirika atagumye no Igitega iyo agumye ntiwari kumumenya byabaye ngombwa kagenda ndutumire rero n'abandi bari artiste kumanuka kugira bazokore umuziki muri oya meze gute umuziki ubu vyaroroshe cyane media ni nyinshi biriko biraza kimbe ivyo bintu ndahubwiye Igitega bitaraza nta myaka 3 isigaye bitaje kabisa bihangane barindire paka abajournaliste b'Igitega abapromoter b'Igitega bazokora uko bashoboye abapromoter bariho navyo narinzi ubu je ntunzi wewe nziwe none nzi wewe nyene kandi wambwiye abandi nzi wewe bariho abandi ni bande gasha bariho ntiriwe ndavuga amazina mu giconzi cyo bariho cyangwa ni ino hariyo babarinzi baririmba baririmbira inkumi gusa barimba bashaka inkumi abaririmbyi bariho bro kandi bafite impano bariho kandi igihe uzokuvuga ati ngoma niteho ndaba abaririmbyi b'Igitega uzomenya impano kabisa zigiye zitandukanye kandi nyinshi bro ngaho Igitega hari impano ziteye n'ubwoba Rino je n'umuririmbyi ari hit mugumenye ko hari abaririmbyi basumba musumbya babuze aho bamenera Double J n'umuririmbyi ari hit mugare haba musumbya babuze aho bamenera kiri kuniko kuko yabarushije inganga oya nta si bayivuze nanga no tuvuge ko yakoresheje ubuhinga ubu ni imana yuko imana ni idozo ubu yaravyivugiye umuntu adozwa n'imana adozwa n'imana okay dusozera ikiganiro cyacu tujane ku kazi kawe tuyagira kazi kawe kubo MC ubu MC mu Burundi twafise aba MC benshi kandi babizi nabo babizi mugabo ndakeneye kumenya mbega mu mufitaniye ama connection nabo ba MC meze gute nko ngaho Igitega buja ba mipro n'abantu babizi kandi babikora neza ba Gistega yere bimeze gute umubano wanyu akati y'aba MC amipro no mu MC abizi no mu MC agezweho ari top mugabo amipro aragoye bro goye gute me n'umuntu ari hembo sana oya amipro ari hembo sana amipro yego ndamuvugiye yarabizi amipro kuba bizi arabizi sivyo muga n'umuntu atitaho igikorwa cy'uwundi muntu urabitaho yego ndabitahura umuntu ashobora kuguha akazi kora akazi kanaka kakazi naka guhembera kandi wagakoze aho rero dutahuriye ushatse kuvuga iki mu kirundi cyiza ushatse kuvuga ko ari umuntu agoye wabimenye gute ko ashobora kuguha akazi ntaguhembe yarankoresheje birasa amipro inoti z'umuja kuri match yabereye Igitega imwe ya star ndi mu bantu batatu ba promotinze ijya match mu Burundi bwose gusumba abandi ndi mu bantu batumye ijya stade yuzura ndisiri ndi mu bantu ndi muri stade abantu base kwinjira naronse ya perez ishika 50 bambwira ati byase ko twinjira none waduhamagaye ubwira tugume hanze stade yuzuye shabirangira umwana wo mu Buyenzi taguhaye n'ikingorongoro cijana avuka hose ari imenya umwana wo mu Buyenzi nandi umwana wo mu Giswahili kabisa ewa muri bamwe twese turabanyabuyenzi twese muri abanyagiswahili mu baswahili gusa akajambo kamwe rero kuri ya mipro yagukoresheje nago nta kintu kishi hariho nabonye yarasohoye logo kandi ayimu promoting ndakwiye kigiye kata beef yarasohoye logo yitwa Imana ibirimo ego gusa kimwe ariko arabikora neza mugabo igiti kiruma kikabisa ikindi ariko aragenda ego amipro tuvugana yaravyivugiye aravuga ati après 5 bazoba bagiye amipro tuvugana ntashoboye Bujumbura ashobora gukora ari wenyene abari kumwe na MC Machad bigaragara ko ariko aragenda ariko aragenda kwijwi nta nguva gifise inguvu zarahetse mu boga ari ngunja ngo nta nguvu afise mbaza igituma
amipro nta show yokora yose barumwe kubera iki show yose kuva saa 12 gushika saa 6 z'ijoro ntawe yokora rumwe tuvuge ko biva amipro abashaka kuza hamagara umu artist acagenda gushusha abantu bijya ntibirimo oya ntavya gikora yashaje kabisa kandi je muba novuga wambajije aba MC Juste Gaere nta contact nawe dufitaniye cyane ndafite nimero ziwe muga nta bintu birebire tuvugana MC Machad turavugana haro n'igikorwa canje bigeze kuza kudushigikira competition y'abaremvye nayo nateguye kuri radio muri FM kabisa yari yashigikiwe n'umugabo bitwa Chicken Pablo Chicken hama je umuririmbyi ni Espera ko bro naho menga si hari muga ni hari ni MC yakoze amateka Sadiki mu gihugu cy'u Burundi inde tutazi MC Sadiki kwa niwe MC ni Espera ko aranabizi sana akora tuje ni ibintu bimeze gutya sana okay imbere ko turangiza iganiro cacu ntakomvye kubarambira sana akajamba kamwe cyangwa tubiri ku bakunzi bawe abakunzi b'umuziki muri rusange hama dusiga inzira amavuta ku bakunzi banje nanje baze banshigikire ndafite imbuga nkoresha support bashobora kugutora kuri Facebook wandike MC White yego ukitera mbona vyoroshye kabisa ugiye kuri Instagram wandika MC White plus 25 guteranya 25 indwi yego plus 257 yama ugiye kuri TikTok nuko nyene kuri YouTube nuko nyene yego nkanabasaba yuko boza no kuri TV yawe bagakora banyarutse kabisa kandi partage zibe nyinshi gusumba ibindi partage mu magroupe mu partage hose n'abagenzi bakiganiro bakibone bamenye yuko umuziki w'u Burundi wamaze gutera imbere wafashe intambwe mugabo abaremvye b'abarundi bonyene bagomba bawisubiriza inyuma kabisa niho kajambo no babwira notekera abaremvye b'abarundi dukore base zubaka dukore base zibomora n'impome twari twarubatse kabisa MC White tugushimire cyane kubona akakanya waduhaye nanye ndagushimire kuba wavuye Bujumbura ukaduga uri kurondera impano kuza gushigikira mani guhezagire cyane asante amen izo kwa matubikora nkuko bisanzwe mwakoze kudukirana nyamba waravyikane cyose twakimara twizere ko cakuguye neza ko mbufise n'ibindi bintu vyinshi wacongukiyemwo cyo tugusaba sibindi cyo shaka tugu commentaire cyanze muri commentaire zozahama mu nyuma tubibahe bimeze fresh sana ariko di Mr Brakana MC White Bombocrat